Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du Para Ikhwan dan akhwat Habibu kumullahu jami'an Alhamdulillah Indahlah kita senantiasa Memuji Allahu Jalla wa ala Atas limpahan karunianya Berupa Kenikmatan Islam Dan Iman kenikmatan hidayah di atas sunnah, kenikmatan kesehatan yang tidak akan dapat terbayar dan tidak akan dapat terhitung. Dan cara mensyukuri nikmat tersebut adalah kita berupaya menjadikan segala bentuk fasilitas yang diberikan Allah kepada kita berupa kesehatan tubuh, kesehatan indera, mata, telinga, hati, tangan, kaki, semuanya harta yang kita miliki anak dan istri waktu kita semuanya hendaklah kita berupaya menjadikan sarana mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala hendaklah senantiasa kita memperbanyak salawat dan salam kehadirat junjungan kita junjungan kita junjungan Tuhan alam semesta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita daripada kejahiliahan daripada kegelapan-kegelapan syahwat dan syubhat ke dalam cahaya Islam. Topik kita malam hari ini saudara-saudariku yang Allah muliakan adalah topik yang membuat merinding bulu roma orang-orang beriman. Yang membuat bergetar hati-hati mereka membuat berlinangan air mata mereka topik yang semuanya kelak kita akan merasakannya menjumpainya yaitu kematian topik di mana kita tidak pernah tahu bagaimana kita mengakhiri hidup kita kelak apakah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hidayah taufik inayah sehingga kita mengakhiri hidup kita dalam kebaikan husnul khatimah ataukah sebaliknya ya dan billah apakah kita wafat dalam keadaan umrah ketika pergi haji ketika pergi ingin menimba ilmu wafat ya dalam ketaatan kepada Allah sedang salat wafat dalam ketaatan kepada Allah sedang sujud sedang berpuasa Ataukah sebaliknya ia ya dan bila wafat menghadap Allah dalam gelimang maksiat sedang berjudi, sedang main perempuan, sedang mengkonsumsi narkoba. Ya dan bila wafat dalam bentuk kekufuran. Ya dan bila kita enggak pernah tahu. Yang jelas adalah perkara yang paling kita khawatirkan Tatkala Allah subhanahu wa ta'ala menutup akhir hayat kita dengan su'ul khatimah. Sementara Rasulullah s.a.w. mengatakan, Al-a'malu bil khawatim. Sesungguhnya semua amalan kita itu yang akan dinilai oleh Allah subhanahu wa ta'ala jemaah sekalian adalah ujungnya, akhirnya. Barang siapa, Ya Allah subhanahu wa ta'ala berikan taufik hidayah, menutup hidupnya dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun dahulu dia bergelimang maksiat, sekalipun berkubang syubhat, tatkala Allah wafatkan dia dalam kebaikan. Sebagaimana kita lihat di sebagian YouTube, kita melihat bagaimana ada seseorang ulama yang wafat ketika sedang memberikan kajian. Tiba-tiba saja tubuhnya melemah. Akhirnya dia pun tubuhnya melemah dan akhirnya ya dia pun condong ke kanan dan akhirnya wafat bahkan enggak usah jauh-jauh ustaz kita ustaz siapa yang sedang memberikan kajian wafat ketika ikut daurah lagi ustaz siapa ha ustaz ibnu usaini rahimahullah taala Siang harinya masih bersama anak datang ke kamar dengan teman-teman kita berbincang-bincang. Masih anak tinggal tidur istirahat. Subhanallah. Ketika bangun maka datanglah berita kawan-kawan saling nangis menangis satu sama lain memberitakan beliau setelah wafat ketika sedang memberikan kajian dan kita masih melihat ya, rekaman itu bagaimana beliau menyudahi hidupnya dengan firman Allah Subhanahu wa taala dan sungguh ini, husnul khatimah Allahu Akbar dalam safar dalam menimba ilmu menghadiri majlisnya para ulama ketika menyampaikan ilmu, sungguh husnul khatimah Allahu Akbar ya, ada kita lihat di Youtube juga, sedang sujud Subhanallah dan ada orang tua yang kita kenal di negeri Batam sana dialah yang menginfakkan tanah ya, mewakafkan tanah, dibangun tersenya masjid seperti ini. Subhanallah. Ya, dengan keikhlasannya berkembanglah dakwah di Kota Batam. Wujudlah sekolah-sekolah kita. Subhanallah. Dari beliau bermula ya, ketika bincang-bincang dengan salah seorang teman apa cita-cita bapak sekarang ini dan dia telah tua. Cita-cita saya adalah melaksanakan ibadah haji. Selepas haji apa lagi? Selepas Haji keadaan paling ya habis Haji mati, Subhanallah. Dan dia berandai-andai seandainya dia meninggal, Subhanallah. Ya di masjidnya dan Allah kabulkan. Dia pulang Haji satu hari dua hari, ya dia masih berbincang-bincang pada pagi harinya dengan teman-teman baru pulang Haji, ya bertegur sapa, Subhanallah ketika sholat asar dan dia sholat beserta kaum muslimin beserta anak-anak sekolah santri kita Allah Akbar mungkin rakaat pertama belum selesai dia pun jatuh langsung naza dan langsung meninggal baru pulang haji meninggal sedang sholat di masjid subhanallah ini adalah husnul khatimah dan ini yang kita harapkan dan kita tidak tahu bagaimana ujung daripada kehidupan dunia kita ini subhanallah Sebaliknya ada orang-orang yang kita kenal subhanallah. Dia adalah contoh-contoh kebaikan bagi manusia. Ternyata Allah Subhanahu tutup hidupnya dengan kejelekan. As assalamualaikum sallam afiyah. Kita berangkat daripada hadis yang dikeluarkan oleh Al-Imam Bukhari rahimahullah. Hadis Ibnu Mas'ud. Hadis ini panjang tapi saya ringkas karena ingin saya sampaikan tentang husnul khatimah atau suul khatimah. Berkata Rasulullah SAW, Inna rajula la yamalu bi amali jannah, hatta ma yakunu bainahu wa bainha illa dirah. Ah, Fyasbiqu alaihi alkitab, fyaamalu bi amali nar nahr, fyaduxulha. Berkata Rasulullah SAW, sesungguhnya ada seseorang yang dia itu beramal beramal amalan ahli surga hingga tidaklah antara dirinya dan surga Allah Subhanahu wa taala kecuali sejengkal saja kemudian telah didahului oleh ketentuan pena takdir Allah Subhanahu wa taala dan dia beramal amalan ahli neraka dan mati akhirnya dengan keburukan kejelekan dan masuk neraka Sebaliknya wa inna rojula layak malu bi amali ahli nahr hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dirah fayasbiqu alaihi al-kitab, fayamalu bi amali ahli jannah fayadkhuluha sungguh ada seseorang yang dia beramal amalan ahli neraka hingga tidaklah antara dirinya dan neraka kecuali sejengkal saja Kemudian didahului oleh ketentuan Alkitab, ketentuan takdir Allah yang telah digariskan. Akhirnya dia beramal amalan ahli surga, mati dalam ketaatan dan masuk ke dalam surga. Rawahul Bukhari. Subhanallah. Hadis ini adalah hadis yang membuat berguncang hati orang-orang beriman. Subhanallah. Membuat para tabiin menangis, Al Hasan Basri menangis dan lain-lainnya. Mereka mengatakan Ya Allah andai kata ketentuan takdirmu Yang telah kau gariskan Kami ini adalah ahli neraka Ya Allah ubahlah ketentuan takdir tersebut Tutuplah akhir hidup kami dengan kebaikan Dan perkataan-perkataan semisalnya Allah Akbar Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis yang mulia ini menggambarkan kepada kita contoh-contoh dalam kehidupan. Ada orang-orang yang kelihatannya beramal ibadah sepanjang hidupnya, berbuat taat, meninggalkan maksiat dalam pandangan mata kita, dan kita tidak mengetahui apa yang dilakukan di belakang kita, dan kita tidak pernah mengetahui bagaimana yang ada dalam hatinya. Yang jelas dalam pandangan mata kita dia adalah orang yang saleh, orang yang taat boleh jadi dia ahlul ilmi menurut manusia ulama ya para pencerama para khatib ternyata ketika mau meninggal meninggal dalam kejelekan nasallallahu sallallahu alaihi mungkin meninggal sedang ya dan billah ya dalam berzina atau bila mazalik kita enggak pernah tahu ya meninggal dalam mungkin asallallahu alaihi wa alaf wal afia ya mungkin sedang dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya kita tidak pernah tahu ini contoh-contoh kehidupan dan kita menyaksikan dan kita melihat kita mendengar ada yang diklaim ini ulama ini ustaz ini syekh meninggalnya contohnya di tempat-tempat wanita-wanita yang tidak benar tempat pelacuran wanita-wanita jalang mungkinkah hal ini terjadi mungkin Orang-orang yang kita anggap dia itu adalah santri dan seterusnya terakhir murtad masuk agama orang-orang kufar meninggal dalam keadaan kekufuran dan masih banyak contoh-contoh dalam kehidupan. Sementara sebaliknya Allah berikan kepada kita perumpamaan orang-orang yang kita nilai ini orang fasik hidupnya dipenuhi dengan berbagai macam maksiat ya meninggalkan perintah-perintah Allah mengerjakan larangan-larangan Allah sehingga kita mengatakan ini kayaknya neraka ujungnya. Subhanallah. Ini kelihatannya akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ternyata kita enggak pernah tahu di ujung kehidupannya dia bertobat, di ujung kehidupannya dia berbuat taat, di ujung kehidupannya Allah wafatkan dia di atas kebaikan. Enggak pernah kita tahu. Dan ini membuat kita khawatir dengan diri kita ini sendiri. Diri-diri antum semua bagaimana ujung kehidupan kita dan orang hidup tidak pernah kita tahu ujung bagaimana kehidupannya berkata Ibn fa innal ahya'a la tu'man alail fitnah orang-orang hidup enggak dijamin sampai di akhir kehidupannya selamat daripada fitnah maka kita terkadang dilarang menjadikan orang sebagai figur yang kita ikuti dalam segala hal ketika dia hidup kenapa boleh jadi dia berubah di hujung kehidupannya nasallahu alaihi wa hadis ini adalah yakni pembelajaran kepada orang yang beramal saleh, jangan engkau bangga. Jangan engkau tertipu dengan amal salehmu, amal ibadahmu, engkau telah ngaji, engkau telah berpakaian lebar, berjilbab besar, engkau telah berjenggot, engkau telah memakai celana yang cingkrang. Ya, engkau telah dikucilkan orang, Akhirnya muncullah kebanggaan, ujub, merendahkan orang lain, merasa dia lebih bertakwa, banyak riyanya dalam beramal ibadah. Akhirnya orang-orang seperti ini terancam Allah tutup dia dengan suul khatimah ya dan billah. Subhanallah. Tapi ini pembelajaran tidak boleh kita fonis orang yang masih hidup. Andai kata kita lihat ini orang berbuat maksiat gelimang daripada berbagai macam bentuk pelanggaran pelanggaran agama, ya akhirnya kita fonis dia ini ahli neraka dan ini bukanlah konsep ahlu sunnah. Tak ya, bisa kita fonis seseorang. Boleh jadi orang yang taat berubah, ya dan bila, ya dan boleh saja orang-orang yang berbuat maksiat berubah menjadi baik. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala putarkan kehidupan di dunia ini. Subhanallah. Nanti InsyaAllah kita akan sampaikan beberapa kisah-kisah. Kita berikan contoh daripada hadis Rasulullah Sallallahu ya? Alaihi Wasallam. Hadis ini diberikan oleh Sahal. Ya? Sa'idi dikutip oleh Imam Bukhari Muslim. An Sahlin Qala dari Sahal dia berkata, "Iltaqan Nabiyyu Sallallahu Alaihi Wasallam wal Mushrikuin." bertemulah Nabi dan orang-orang musyrik dalam suatu peperangan fi ba'di maghazihi dalam sebagian peperangan beliau faqtatalu maka pecahlah pertempuran yang dahsyat antara kedua belah pihak famala kullu qaumin ila askarihim setiap orang subhanallah berusaha masuk ke tempat musuhnya ke lawannya ke kemah-kemahnya, ke tenda-tendanya. Ya. Wa fil muslimina rajulun. Saya dengar apa ini? Azan. Baik. Oh, ya. Dan di, di antara orang-orang Islam ada seorang laki-laki la yad'u minal musyrikin syadzatan <tellan> wala ma wala fadzatan tidaklah dia mendapat celah daripada orang-orang musyrik kecuali dia masuk ke dalam subhanallah kecuali dia akan hunus pedangnya ya kecuali dia akan bunuh orang-orang yang dekat dengannya tidak ada celah sedikit juga pun kecuali dia akan masuk dan dari sana dia memporak-porandakan barisan-barisan musuh subhanallah illa tab'aha kecuali akan dia ikuti celah ini dan dia akan hancurkan pasukan musuh subhanallah Fadharabah habis saifih kecuali akan dia tebaskan pedangnya kepada musuh-musuh yang dekat dengannya. Faqilah maka adalah sebagian sahabat-sahabat yang memberikan komentar melihat beraninya orang ini. Dia masuk ke dalam sarang musuh. Ke barisan musuh ada celah dia masuk. Subhanallah. Maka berkatalah sebagian sahabat, "Ya Rasulullah, ma ajza'a ah ahadun ma ajza'a ah fulanun ya tidak akan ada orang yang dapat ganjaran sebagaimana ganjaran orang ini subhanallah sungguh dialah orang yang paling banyak kelak ganjarannya dalam berjihad ini ya atau ma ajra'a ah. tidak ada orang yang lebih berani ahadun ma ajra'a ah fulan seberani si fulan ini Allahu akbar Al Bukhari dengan kata-kata ajza'a ah. Tidak akan ada di antara kami yang mampu berbuat seperti dia Rasulullah Sungguh dia paling banyak ganjarannya nanti Lihat beraninya dia Allahu Akbar Faqahlah Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab Innahu min ahlin nar Sungguh orang ini adalah penduduk neraka Allahu Akbar Kemudian dia berjihad Melawan orang-orang musyrik Berani masuk ke dalam sarang-sarang musuh kata Nabi innahu min ahlin nar orang ini adalah penduduk neraka kelak Allahu akbar faqalu maka bertanyalah para sahabat ayyuna min ahlil jannati in kana hadha min ahlin nar ya Rasulullah kalau orang seperti ini ahli neraka begini beraninya dia begitu tangguhnya dia Enggak ada lawan, enggak ada tandingan dia ahli neraka. Bagaimana dengan kami lagi? Siapa di antara kami yang mungkin masuk surga kalau lah dia ahli neraka? Bagaimana lagi yang kami harus lakukan? Kalau dia pun masuk neraka, begitu beraninya dia, begitu kuatnya dia, kami khawatir kami enggak ada yang masuk surga. Subhanallah. Tapi para sahabat diam sampai di situ. Dan mereka tidak mendustakan Rasulullah Fakala rojulun min al berkatalah seseorang di antara sahabat yang ketika itu hadir. Ala attabi annah saya akan mengikuti orang ini. Faidah asra awa betaa kuntu ma'hu aku akan mengikuti dia semampuku. Anda kata dia berlari cepat, aku akan kejar dia. Anda kata dia perlambat, aku akan juga lambat. Aku akan mengiringinya terus. Aku akan lihat apa bagaimana ujung daripada kisah orang ini subhanallah hatta juriha akhirnya orang ini karena keberanian sangat dia pun terluka Allahu akbar apa yang terjadi fasta jalal mauta maka dia pun enggak sabar menahan rasa sakit dalam dirinya maka dia segera ingin mati saja Allahu akbar apa yang dia lakukan? Berkata sahabat ini, "Fawada'a nisab sayfihi bil ardi." Dia letakkan gagang pedangnya di bumi. Subhanallah. "Wa dhubabahu baina thudayhi." Dia tan dia letakkan ujung pedangnya di antara kedua susunya, di tengah-tengah. Allahu Akbar. Hawla wala quwwata illa billah. Thumma tahanlah alaihi kemudian dia benamkan tubuhnya ke dalam pedang tersebut tembus sampai ke belakang Allahu akbar hawla wala quwata illa billah faqatal nafsuh dia bunuh dirinya Allahu akbar فَجَاءَ ar-rajulu maka datanglah laki-laki ini sahabat tadi ila nabi sallallahu alaihi wasallam kepada nabi sallallahu alaihi wasallam faqala dan dia pun berkata asyhadu annaka rasulullah sungguh saya bersaksi engkau rasulullah utusan Allah Allah beritahukan kepadamu perkara-perkara gaib yang tidak kami ketahui ini adalah merupakan mukjizatmu alamun min alamin an-nubuwah ini adalah mukjizatmu ya Allah beritahukan kepadamu Subhanallah. Faqala Rasulullah pun bertanya, "Wa madzaka? Apa yang kau ucapkan? Kenapa kau ucapkan saya bersaksi engkau adalah Rasulullah?" Karena Rasulullah enggak tahu kisah orang ini mengikuti laki-laki itu. Fa akhbarhu. Maka diberitakan laki-laki ini apa yang dia lihat? Faqala. Maka berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innar rajula" Layak amalu bi amali ahli al-jannati, fima ia nas. Ini kunci jawapannya. Kata Rasulullah, sungguh terkadang seseorang beramal, berbuat, berusaha amalan perbuatan ahli surga dalam pandangan mata manusia, fima ia bedulin nas. Dalam pandangan mata manusia, orang melihat secara zahirnya, kasat mata mereka, ini orang baik dan ini orang saleh. Wa innahu lamin ahli nar. Padahal orang tersebut sebenarnya adalah merupakan ahli neraka. Allahu Akbar. Wa ya'malu bi'amali ahli nar fi ma yabdulinnas. Dan sungguh terkadang seseorang beramal amalan ahli neraka dalam pandangan mata manusia. Subhanallah. Wahwa min ahli jannah. Padahal dia adalah ahli surga. Subhanallah. Allahu Akbar. Timbul pertanyaan, apakah Allah zalim? Mungkinkah Allah berbuat kezaliman? Sepanjang hidupnya berbuat kebaikan Lantas di ujung Allah benamkan ke dalam neraka Allah ganti amalan kebaikan dengan kejelekan Mungkinkah demikian? Sementara Allah mengatakan Wama ana minil abid. Saya tidak akan pernah menzalimi hamba-hamba saya Mungkinkah hal ini terjadi? Subhanallah Bagaimana keadilan Allah Subhanahu Wa Taala orang yang sepanjang hidupnya berbuat maksiat di ujung kehidupannya Allah rubah berbuat taat akhirnya masuk surga mana keadilan Allah Subhanahu Wa Taala dalam ucapan sebagian orang yang tidak tahu jawapan yang benar maka perhatikanlah ikhwati ya perkataan para ulama-ulama kita Wa amma man ya'malu bi'amali ahli jannati haqiqatan ikhlasan wa imanan fa Allahu ta'ala a'dal wa aqram wa arham min an yukhdhilahu fi nihayati berkata para ulama kita adapun orang yang beramal amalan ahli surga dengan sebenar-benarnya terkumpul padanya keikhlasan dan dia kerjakan karena panggilan keimanannya kepada Allah maka Allah maha suci Allah maha adil Allah maha mulia Allah maha kasih mustahil di akhir hayatnya orang seperti ini Allah hinakan Allah rubah kehidupannya mustahil tidak akan mungkin terjadi bal hadza ahlun litaufiqi watasdidi, watasbid orang yang benar-benar beramal dengan ikhlas terkumpul badannya mutabatul Rasul mengharapkan pahala daripada Allah dan wajah Allah mengharapkan surga Allah tabaraka taala karena panggilan iman oh, orang seperti ini pasti Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada taufik sepanjang hidupnya Allah akan kokohkan langkah-langkahnya di atas jalan kebenaran subhanallah dan Allah akan tetapkan dia di atas keimanan Allah berfirman yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu allahu al zalimin wa yaf'alullahu ma yasha dalam surat Ibrahim ayat 27 Allah katakan Allah akan tegarkan kokohkan orang-orang yang beriman dengan perkataan yang kokoh yaitu kalimat tauhid sampai akhir hidupnya perkataan yang kokoh terkala datang kepadanya malaikat-malaikat subhanallah maut ketika datang kepadanya malaikat maut Ketika datang pula kepadanya iblis menggodanya agar tersesat daripada jalan Allah. Karena setiap kita akan didatangi syaitan di ujung hidup kita. Dan itulah perkara yang menentukan. Datang malaikat maut, datang syaitan sebelum dicabut nyawa kita. Syaitan itu akan berusaha menggelincirkan kita di ujung kehidupan kita. Allahu Akbar. Dan dalam kondisi seperti ini, orang-orang yang beriman, beramal ikhlas, mustahil tidak Allah bantu. Allahu Akbar. Dan sungguh ikhwati rahimakumullah, di ujung hidup kita akan datang syaitan. Ini terakhir. Sebagaimana Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah dalam Nazak, dalam Sakaratul Maut, datang putranya Abdullah melihat Imam Ahmad berkata la la ba'du ba'du belum, belum saatnya belum. Bertanya putranya Abdullah, "Wahai ayahanda, kenapa ayahanda mengatakan la la ba'adu, Apa yang anda lihat?" "Ya Ahmad. Ya Abdullah," kata dia. "Ya Abdullah, ja'ani syaitan, datang kepada saya syaitan. Wa qala, "Ya Ahmad, futtani, laqad futtani." Dan dia berkata, "Wahai Ahmad, sungguh engkau telah lepas daripada buruanku." Kata siapa? Syaitan. Ya Ahmadu futtani. Wahai Ahmad, engkau telah lepas daripada kejaranku. Engkau selamat. Ahmad selamat masuk dalam surga. Engkau lepas daripada buruanku. Tujuannya apa? Ibadah Allah. Tujuannya agar supaya Muhammad tertipu dengan kebaikan dan kesolehannya. Subhanallah. Merasa dirinya suci. Dan dengan itu Allah akan tenggelamkan dia ke dalam azab. Karena tidak ada seorang pun boleh mengambil dirinya suci. Subhanallah. Maka Imam Ahmad mengatakan, "Hai hey iblis, belum, belum lagi saya selamat daripada tipu dayamu." Allahu Akbar. Ketika itulah yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit. Allah akan tegarkan, kokohkan jawaban-jawaban kita sehingga tidak terpaling daripada yakni kebenaran. Sungguh banyak ke, nanti akan kita bacakan kata Ibnu Qayyim rahimahullah. bagaimana parahnya di ujung kehidupan kita parah dan dahsyat sekali itulah godaan yang paling dahsyat dan itulah terakhir subhanallah maka Allah akan tegarkan kita orang yang beramal salih ikhlas mengharapkan wajah Allah padanya terkumpul semua mutabat sunnah Allah akan berikan taufik hidayah inayah tasdid ketika Allah subhanahu wa ta'ala yakni Subhanallah cabut nyawanya dimasukkan ke dalam kuburnya ditanya mungkar nakir Allah akan teguh teguhkan jawabannya Allah akan teguhkan ketika dia ditanya manrab buka dengan teguh dia mengatakan Allah oh, man nabiyuka huwa rasulullah ma ilmuka Al-Qur'an Al-Qur'an subhanallah wa madinuka Al-Islam orang ini akan Allah tegarkan jawabannya dalam alam barzakh dan kelak ketika dihadirkan timbangan di hadapan matanya ketika Allah Subhanahu wa taala menanya tentang dosa-dosanya ketika itu Allah akan tegarkan jawabannya subhanallah karena kelak setiap orang ketika menghadiri timbangan ditimbang amalannya Allah akan mendebat sebagian orang kenapa kau lakukan ini kenapa kau perbuat itu bagaimana kau lakukan hal ini Ketika itu berkata Rasulullah, "Man nuqisha al-hisab faqad udzib." Barang siapa yang banyak ditanya ketika dihisab, pasti dia akan diazab. Dan ketika itulah Allah akan tegarkan orang-orang beriman. Allah katakan, "Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit hayatid dunya." Dalam kehidupan dunia tidak akan pernah dia goyah sehingga membatalkan akidahnya, menukar agamanya, murtad enggak? Enggak akan mungkin. Dan Allah akan tegarkan ketika di ujung kehidupannya daripada tipu daya syaitan. Allah akan kokohkan jawabannya dalam alam barzakhnya. Dan Allah akan kokohkan dia kelak di negeri akhirat ketika menghadir timbangan. Subhanallah. Allah katakan, وَالَّذِينَ جَهَدُوا فِيْنَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ subulana." Dan orang-orang yang berjihad menundukkan hawa nafsunya syaitan. Subhanallah menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala menyebarkan ilmu berinfak dalam semua kebaikan yang berjihad di jalan kami lanahdiyan nahum subulana kami akan tunjuki mereka jalan-jalan kami wa innallaha ma'al muhsinin Allah sedang menyertai orang-orang yang berbuat ihsan arti ihsan terkumpul pada semua syarat dalam beramal keikhlasan yang sempurna amalan yang sempurna itqan Akbar. Ini mustahil akan ditutup dengan suul khatimah. Subhanallah. Haula wala quwwata illa billah. Berkata Ibnu Rajab rahimahullah ketika menjelaskan makna hadis fi ma yabdul linnas. Berkata Ibnu Rajab isyaratan ila anna batinal amri yakunu bi khilafi dhalik. Dia beramal kebaikan dalam pandangan mata manusia. Ini mengisyaratkan apa yang dia sembunyikan dalam dirinya berbeda dengan apa yang dia tampakkan. Tampaknya dia adalah paling ikhlas dalam berinfak, dalam menyampaikan ilmu, dalam membacakan Quran ke hadapan manusia, dalam memberikan nasihat. Nampak paling ikhlas tapi hatinya bertentangan. Dia ingin dipuji, dia ingin dipuja, dia ingin disanjung. Dikatakan dia muhsin, dia ini jawad, karim, dermawan, dia ini qari, dia ini alim. Subhanallah, dia ini mujahid. Pujian yang diharapkan bukan Allah. Orang-orang semacam inilah subhanallah. Berkata Ibn Rajab, "Wa anna khatimata wa anna khatimata as-su' takunu bisababi dasisatin batinatin lil 'abdi la 'alayha an-nas sungguh dia ditutup dengan suul khatimah karena ada kotoran-kotoran yang terdapat dalam hatinya yang tidak ada yang mengetahuinya kecuali Allah manusia tidak mengetahuinya kotoran-kotoran niatnya kotoran-kotoran amal-amal maksiatnya yang dia sembunyikan orang enggak tahu. Subhanallah. Karena di antara manusia ada yang saleh zahirnya. Masya Allah jenggotnya panjang Masya Allah jubahnya enggak tinggal Masya Allah naik celananya cingkrang Tapi itu khutala Andai kita dalam keadaan sendiri Dia bersama syaitan melakukan berbagai macam maksiatan, menipu, ya, seterusnya. Orang-orang semacam ini andai kata selalu enggak dia tobat, selalu selalu menjadi kebiasaan, menjadi darah daging. Nasallallahu alaihi wasallam. Ah. Orang seperti ini boleh saja ketika di akhir hayatnya perbuatan jeleknya ini mendominasi sehingga membuat dia tidak mampu mengucapkan kalimat tauhid Ketika itu syaitan mengkuatkan ke, kejelekan-kejelekannya, membuat dia lalai daripada kalimat tauhid dan meninggal dalam keadaan subhanallah suul khatimah. Ibn Qayyim Jauziyah rahimahullah menyebutkan dalam kitab ad -da Dawa ada seseorang yang katakan Qul la ilaha illallah dia pun mengatakan tantana tantana dia senandungkan lagu-lagu subhanallah ada yang mengatakan kepada seseorang dalam keadaan sakarat, "Qul la ilaha illallah." Ya, maka dia mengatakan, "Wa ma yughni an la ilaha illallah wa ma sallaitu lillahi abadan." Apakah bermanfaat saya mengucapkan kalimat ini? Saya enggak pernah salat selama-lamanya. Dan dia mati dalam keadaan tersebut. Subhanallah. Ada yang katakan, "Qul la Dia mengatakan, "Bawakan untuk saya, mari, mari. Khamar, minuman keras bawa kemari." Subhanallah. Ada yang dikatakan kepadanya, la ilaha illallah ilah dia katakan. Mana wanita-wanita muda? Warning satu keluar. Ulang minit lagi, Jamil. Hawla wala quwata illa billah. Kata beliau, Ibn Rajab mengatakan, imma min jihati amalin sayyin wa nahwi dzalik boleh jadi sebab dia Allah tutup dengan suul khatimah karena adanya kejelekan-kejelekan yang dia sembunyikan tidak tahu manusia hanya Allah yang tahu dan dia terus buat demikian subhanallah baik di hadapan manusia kalau pulang ke kamarnya enggak ada lagi di sana manusia enggak ada istrinya telah lelap tertidur anak-anaknya telah tertidur dia buka laptopnya dia buka jadjetnya dia buka semua yang mau dia buka kalau dia terus rutin terus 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 mendarah daging orang anggap ini orang saleh orang-orang seperti ini dia khawatirkan kelak ketika mau mati yang mendominasi adalah kejelekan-kejelekan yang disembunyikan ini subhanallah tidak Allah beri dia taufik nasallahu sama alafiyah kita bermohon kepada Allah rahmatnya, cucuran ampunannya agar Allah menghapuskan dosa-dosa kita semuanya menggantikan kejelekan-kejelekan yang kita lakukan dengan kebaikan-kebaikan subhanallah berkata Ibn Rajab rahimahullah fatilkal khaslatul khafiyah tujibu su'al khatimah kejelekan-kejelekan tersembunyi inilah yang mewajibkan di ujung hidupnya dia mati dalam keadaan su'ul khatimah Subhanallah indal maut ketika matinya nasallallahu salam al afiyah berkata Abdul Aziz bin Abi Rawad sebagaimana nukil oleh Ibn Rajab ya Ibn Qayyim hadartu rajulan indal mauti. aku pernah menghadiri seseorang dalam kondisi sakarat yulaqqanu syahadah la ilaha illallah dikatakan kepadanya katakan la ilaha illallah maka dia mengatakan saya kata dia ya dan billah dia mengatakan dia kafir dengan ucapan la ilaha illallah min dzalik orang ini dikatakan kepadanya wahai oh, ya fulan ucapkan kalimat la ilaha illallah dia katakan bahwasanya dirinya kafir dengan kalimat tersebut dan dia mati naudzubillah min dzalik abulawla quwwata illa billah saya pernah mendengar ceramah salah seorang Yani, Da'i ya, di Saudi Saya lupa siapa yang menceramah itu Ada beberapa orang pemuda Yang berbuat kejelekan Subhanallah Buat maksiat Tiba-tiba Ya Masya Allah Pemuda ini sakit Dia berhari-hari Akhirnya sekarat Dan dia pemuda yang penuh Dengan segala macam maksiat yang dia lakukan Subhanallah Maka datanglah waktu nazak Ketika itu datanglah saudara-saudaranya berkumpul menangisinya dan ada di antara saudara yang mengatakan wahai fulan ini akhir kehidupanmu kau bacalah Quran satu dua ayat semoga engkau mati dengan membaca Quranul Karim Dia katakan hati bawakan kembali Quran senang semua saudara-saudaranya semoga dia bertobat semoga inilah penutup kehidupannya baca Quran Ketika diberikan kepadanya Quran dia pegang dia katakan ini saya kata dia naudzubillah dia mengatakan dia kafir dengan Quran ini dan mati dalam kekufuran semoga Allah wala fiyah haul wala quwata illa billah Faqala fi akhir ma qala huwa kafirun bima taqul dia mengatakan saya kafir dengan kalimat yang kau talkinkan tersebut naudzubillahi min dzalik dan dia mati dalam kekafiran. Subhanallah. Berkata Abdul Aziz bin Abi Rawad saya pun bertanya, kenapa seperti ini nasibnya jelek sekali? Apa yang dilakukan? Berkata kerabat-kerabatnya, huwa mudminul khamri. Ini pecandu narkoba. Alhamdulillah mendalik. Pecandu narkoba yang sekarang berkembang dengan berbagai macam ragam nama-namanya. Pemuda-pemuda banyak yang tercandu. Ya dan bila ini akibatnya. Subhanallah. Berkata Abdul Aziz, ya Ibn Rawat, Ittaqul zonuba. Takutlah dengan dosa-dosa yang kalian lakukan. Fa inna hia lati Sungguh dosa-dosa inilah yang membuat orang itu suul khatimah. Wallahu tabarakatul al alam. Kata Ibn Taymiyah. Berkata Ibn Taymiyah, rahimahullah. Wa'lam Wa anna su'al khatimati ketahuilah bahwasanya suul khatimah. A'udzanallahu minha. Semoga Allah selamatkan kita dari bencana ini. La takunu liman istaqama zahiruhu wa saluha Tidak akan pernah terjadi bagi orang-orang yang istiqamah luar dan dalamnya. Bagus luarnya, bagus dalamnya. Enggak mungkin. Subhanallah. Masumi bihadza tidak pernah terdengar ada orang yang bagus luarnya, bagus dalamnya, mati sul su khatimah, enggak ada. Masumi bihadza wala ulima bihi walillahil hamdu. Tidak pernah terdengar kabarnya, tidak pula diketahui ada kejadian seperti ini. Alhamdulillah wa inna takunu liman lahu fasadun fil mu'taqad atau fil aqad tetapi hal ini terjadi bagi orang-orang yang i'tikad dalamnya rusak subhanallah i'tikadnya beramal bukan untuk Allah untuk selain Allah subhanahu wa ta'ala mengharap rida manusia pujian manusia sanjungan manusia atau i'tikadnya tentang Allah salah ya I'tiqad tentang iman keliru. Karena i'tiqad yang salah ini, i'tiqadnya tentang takdir Allah salah contohnya. Penyimpangan dalam i'tiqad yang merupakan amalan batin ini ini adalah merupakan penyebab su'ul khatimah. Atau, israrun 'ala al-kaba'ir atau boleh saja sebab su'ul khatimah karena dia membanggakan dosa-dosanya israrun alal kabair menunjukkan dosa-dosa besarnya terkadang ada na'udzubillah sebagian orang dia bangga berzina dengan semua wanita dia akan mungkin tunjukkan ini wanita yang pernah saya zinahi ini wanita Eropa ini wanita Turkiya ini wanita ya Afrika mungkin dia koleksi iya dan billah Berbangga dengan dosa besarnya, dengan judinya, ya, subhanallah. Berbangga dengan kejahatannya merampok dan seterusnya terang-terangan. Bagaimana sekarang banyak kita melihat di negeri kita ini: geng-geng motor, membunuh orang merampok, nyawa enggak berharga, darah ditumpahkan dengan ringannya tanpa sebab, menghalang jalan mereka ditebas. Subhanallah, terang-terangan beramai-ramai. Alhamdulillah min dzalik. Ya. Ini orang-orang terancam suul khatimah. Wa iqdamun 'alal adha'im, nekat melakukan segala macam dosa-dosa besar. Subhanallah. Orang seperti ini kata Ibnu Taimiyah, "Farubbama ghalaba dzalika 'alaihi." Ini menominasi dirinya hatta yanzila bihil mautu qabla taubah sampai kematian menjemputnya dan dia enggak sempat bertobat. Allah tutup baginya pintu tobat. Wa ya'khuduhu qabla islahit Akhirnya kematian merenggut nyawanya sebelum dia perbaiki dalam hatinya. Wa yastlimuhu ay yufaji'uhul maut yufaji'uhul maut tiba-tiba kematian menjemputnya sedang merenggak minuman mati saya lihat di YouTube subhanallah berapa waktu yang silam ada yang sedang main apa namanya gulat dengan bangganya dia apa namanya gusti apa namanya smackdown dia gulat bangga angkat-angkat tangan terjatuh lawannya ketika angkat-angkat tangan tiba-tiba jatuh terempas ke belakang mati Subhanallah. Pemain bola bangganya gini-gini, tiba-tiba jatuh mati. Subhanallah. Macam-macam sebab kematian kita enggak pernah tahu. Asalullah ala falafiyah. Ini semua adalah merupakan sebab yang dia lakukan ketika hidup. Kata Ibn Taymiyah. Fa وَيَسْطَلِمُهُ أَوْ يُفَاجِئُهُ الْمَوْتُ قَبْلَ الْإِنَابَةِ Sebelum taubat, Allah renggut nyawanya. وَيَذْفَرُ بِهِ الشَّيْطَانِ Maka beruntunglah syaitan menggelincirkannya عِنْدَ تِلْكَ صَدْمَةِ Dalam keadaan sempit seperti itu. وَيَخْتَطِفُهُ عِنْدَ تِلْكَ دَحْشَةِ Syaitan merenggut, subhanallah, di ujung kehidupannya, upaya untuk selamat Subhanallah mustahil. Ya, wal iyad billah. Ikhwati rahimakumullah. Saya nukilkan sebagian daripada cerita-cerita untuk melengkapi pembahasan ini. Ya, agar kita mengambil pelajaran bagaimana Allah Subhanahu wa taala mematikan orang di atas suul khatimah iyad billah. Ada tiga orang pemuda mereka ini bersepakat bersetuju untuk buat maksiat. Kerjanya godai cewek. Ya, mungkin sekarang pakai Facebook, SMS dan seterusnya. Akhirnya berhasil setiap mereka tiap minggu subhanallah. Bahkan bukan satu minggu sekali, berlebih daripada itu, lebih daripada sekali pergi ke taman-taman bawa cewek yang mereka kerjainya dan billah suatu ketika Ya, setelah mereka berhasil merayu, menaklukkan cewek-cewek yang bukan mahramnya aram baginya, masing-masing mereka sudah siap dengan mangsanya di kebun-kebun, di taman-taman, ya. Ketika itu mereka pun melihat ada yang kurang. Apa yang kurang? Ternyata mereka tidak bawa makanan. Ketika itu jam 6 sore. Akhirnya berkatalah mereka, kayaknya harus ada yang beli makanan dulu supaya kita nikmati malam kita yang panjang ini. Berangkatlah seorang jam 6 lewat, jam 7 lewat, jam 8 enggak balik-balik sampai jam 10 malam. Khawatir sebagian temannya. Satu orang mengatakan saya cari dia. Dipacu mobil, subhanallah. Dari kejauhan dia melihat ada jilatan-jilatan api yang sedang melahap mobil. Terbalik dan dia kejar dengan cepat mobil tersebut subhanallah tampaknya lah ketika itu kawannya sedang merenggang nyawa terbakar setengah tubuhnya ya dan billah terbalik mobilnya dia akan selamatkan kawannya ini enggak mampu terjepit ketika itu dia katakan kepada kawannya ya untuk mengucapkan kalimat talqin lailahaillallah maka berkata kawannya madza aku, aku tidak mampu mengatakan hal itu menjerit kawannya subhanallah aku pun berkata tatkala bertanya kepadanya madza aqulu lahu apa yang harus ku jawab apa yang harus ku jawab berkata teman yang menyaksikan kisah ini siapa yang kau lihat apa yang kau lihat kepada siapa yang kau berbicara dia berkata subhanallah siapa yang kau ajak berbicara dan dia berkata Allah subhanahu wa taala apa yang harus ku jawab kepada Allah Subhanahu wa taala? Allahu Akbar. Dan akhirnya subhanallah dalam merenggang nyawa api melahap seluruh tubuhnya. La haula wala quwata illa billah. Dan dia menjerit-jerit sejadi-jadinya. Dia mengatakan apa yang harus ku jawab? Apa yang harus ku jawab? Subhanallah. Inilah yang membuat pemuda ini subhanallah bertawab kepada Allah Subhanahu wa taala terdengar azan subuh langsung dia salat subuh itulah salat subuhnya sepanjang hidupnya pertama subhanallah dan setelah itu senantiasa dibayangi pemandangan yang dia lihat bagaimana merenggal nyawa sahabat-sahabatnya -sahabat ini subhanallah dan itu yang memacunya untuk senantiasa terus-menerus beristighfar mohon ampunan kepada Allah subhanahu wa taala masih banyak kisah-kisah ikhwat Allah ya yang intinya boleh saja Allah berkehendak terkala seseorang ini menyimpan kejelekan-kejelekan ya boleh saja dia melakukan dosa-dosa besar yang dia buat terus-menerus akhirnya Allah Subhanahu wa taala wafatkan ini di atas kejelekan nas'alullah salam wa alafiyah demikianlah kajian kita dari si materi insyaallah tabaraka taala ada bersa waktu selanjutnya akan kita berupaya mungkin menjawab pertanyaan-pertanyaan yang masuk kepada kita baik daripada pemirsa-pemirsa ya di Rojak TV ataupun yang mendengarkan e, radio Rojak dan mungkin juga dari antum-antum wallahu tabarakata Alam kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah dengan rahmatnya nya mewafatkan kita di atas husnul khatimah. Naam dan ini sekarang kita akan berupaya menjawab sebagian pertanyaan yang sampai kepada kita dari ya Pemirsa di rumah, Kepada pendengar di rumah, Pertama, Ustaz mohon kiat-kiat untuk dapat istiqamah, Hingga datang ajal menjemput kita. Bagaimana cari istiqamah? Subhanallah. Sungguh inilah yang paling sulit. Kalau istiqamah itu mudah, semua orang gampang masuk surga. Tapi, istiqamah inilah yang paling sulit. Karena hati kita ini dipenuhi dengan berbagai macam cobaan dan ujian. Hati kita condong dengan syahwat, condong dengan subuhat, sungguh sulit. Bagaimana supaya istiqamah? Pertama, doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perbanyaklah kita berdoa, mengatakan Ya Allah, Ya muqallibal Qulub, Thabit Qalbi Ala Dinika, Ya Mursalif al Qulub, Sarib Qalbi Ala Taatika. Ya Allah, Engkaulah Zat yang membolak-balikkan hati hamba-hambamu. Tetapkan hati kami pada agamamu agar jangan melenceng. Tundukkan hati kami untuk mengikuti ketaatan kepadamu. Ya. Doa kepada Allah, Allahumma Allah makhtim lana bi husnul khatimah. Ya Allah, tutuplah akhir hidup kami dengan husnul khatimah wala tahtim alaina bi suul khatimah. Jangan kau tutup akhir hidup kami dengan suul khatimah. Satu apa? doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, agar dapat istiqamah hendaklah senantiasa menimba ilmu sampai akhir hayat. Menimba ilmu. Ilmu inilah yang akan menepis semua syubhat dan syahwat. Subhanallah. Berbanyaklah menimba ilmu, perbanyaklah menghadiri kajian, perbanyaklah mengumpulkan ilmu. Ini sebab seseorang akan dijauhkan daripada syubhat, daripada syahwat. Ya. Dengan ilmu itu yang kedua. Yang ketiga, dengan senantiasa berupaya bergaul dengan orang-orang saleh dan hidup di antara orang-orang saleh yang senantiasa mengingatkan kita. Subhanallah. Ya. Ini cara-cara istiqamah. Kita salah diingatkan, Bergaulah dengan mereka, hiduplah dengan mereka. Ini yang ketiga. Yang keempat, hendaklah kita berusaha menjauhkan semua sarana-sarana yang akan menghilangkan keistiqomahan kita. Andai kata kita tertipu, tergoda dengan televisi di rumah. Kita enggak sanggup bendung televisi dengan semua acara-acaranya, ya. Yang sebagiannya merusak, bahkan itu yang dominan dengan film-filmnya, sinetron-sinetronnya, ya, iklan-iklannya merusak mata kita, kemudian merusak hati kita. Kita enggak sanggup keluarkan TV ini. Kalau anda kata kita mampu istiqamah, pasang parabola, mutar TV-TV sunnah, ya. Subhanallah. Di negeri kita alhamdulillah Allah mudahkan sekarang. Istiqamah, jangan buka channel lain, bahkan kunci semua channel kecuali channel-channel ini saja. Alhamdulillah Kalau nggak sanggup, tangan ini ternyata dia nggak sanggup menahan, cari juga channel, channel lain. Dah keluarkan dari rumah. Subhanallah. Andai kata kita khawatir nggak sanggup lihat internet sendiri, jangan pernah lihat sendiri. Ajak istri kita di rumah, ajak teman kita dan seterusnya agar tetap istiqamah. Andai kata kita pergi musafir takut sendiri tergoda, jangan pergi sendiri, ajak teman bersama teman dan begitulah seterusnya. Andai kata kita khawatir ya Facebookan, chattingan membuat kita tergelincir. Hapus akun anda, tutup Facebooknya atau rubah Facebooknya dan seterusnya. Ya, sekarang di jaring sosial semuanya begitu mudahnya sarana untuk membuat kita binasa tergelincir. Ya, watch a Facebook itu perusak yang sangat ampuh bagi sebagian orang dan dia jalan menuju surga yang paling ampuh bagi sebagian orang lainnya tergantung orang yang menggunakan Ya, jauhkan semua sarana-sarana kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini, adalah sebab bagaimana kita bisa istiqamah. Wallahu tabaraka taala alam. Kemudian apakah yang kedua? Apakah dosa-dosa yang ditampakkan Allah atas seorang hamba akan ditampakkan pada hari kiamat kelak? Semua perbuatan-perbuatan yang kita lakukan besar dan kecil Allah akan tampakkan. Enggak ada yang tinggal. Sehingga berkata Allah, Orang-orang di kelak di hari kiamat mengatakan mali hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsahaha wa wajadu ma amilu wa wajadu ma amilu hadirah wala yadzlimu rabbuka ahada berkata orang-orang di hari kiamat kenapa catatan saya ini enggak ada yang luput satu pun kecil besar yang kita buat ada di sini, Subhanallah. Ahsahu Allah wa nasuh. Allah menghitung semuanya, dia lupa. Banyak dosa kita ini yang kita lupa. Hari kiamat Allah ingatkan. Ingat, tanggal sekian. Kau sedang duduk dengan akhwat ini bukan mahrammu. Ingat. Oh ya, saya ingat ya Allah. Ingat, kau sedang berada di jembatan Barelang ini di Batam dengan siapa kau duduk itu. Ingat, kau sedang main judi ini. Ingat, kau sedang di hotel. Ingat kita lupa Allah ingatkan subhanallah la haula wala quwata illa billah semuanya akan Allah tampakkan faman ya'mal mithqal dzarratin khairan yarah sebesar biji dzarra dzarra dalam bahasa Arab sebenarnya bukan biji tapi hewan yang paling kecil yang diketahui bangsa Arab lebih kecil daripada semut mungkin kita bilang tungau entum paham tungau tungir ada lagi lebih kecil enggak tahu kita Namanya darah, ya sebesar itu pun Allah akan tampakkan daripada kebaikan kita. Ada sampah di masjid ambil buang, simpan di kantong buang dalam sampah. Allah tampakkan ada yang ngupil-ngupil gini di masjid, di gini gini kan ya. Subhanallah, semuanya Allah tampakkan. Asalullahulawfiya. Ya semuanya akan tampak. Tetapi tentunya ada dosa-dosa yang telah kita bertobat daripadanya Allah hapuskan. Allah maafkan. Sebagaimana seorang mungkin di sekolah banyak kejelekan-kejelekannya. Kepala sekolah bilang, nih semua kejelekanmu sejak kelas 1 sampai sekarang. Tapi karena kau di akhir ujung-ujung kehidupanmu di sini, kau bagus, nih saya hapuskan nih. Dah, kau lulus. Mungkin enggak? Mungkin. Tapi akan dia lihat. Dengan dilihat itu semakin dia sadar dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ini lebih taqah. Ya, ya keutamaan tauhid. Allah hadirkan seseorang. Ya, kemudian ditimbang dia berat timbangan kejelekannya. Kata Allah, "Ada kebaikanmu?" "Ya Allah, kayaknya enggak ada." Dan dia yakin kayaknya dia binasa masuk neraka. Kata Allah, "Ada kebaikan yang kami simpan. Allah keluarkan bitaqah. Padanya ada kalimat la ilaha illallah. Kemudian engkau hadir ke dalam timbanganmu, ditimbanglah kalimat ini dengan semua kejelekannya, beratlah kalimat la ilaha illallah." dan ditutuplah dia ketika dalam persidangan tidak ada yang lihat Allah berikan kitab dengan tangan kanan dia ambil kitab dengan tangan kanannya dan dia senang ketika dibuka daripada pintu tersebut dia keluar, dia tunjukkan kepada manusia ha, kita baca raportku ini padahal dia sebelumnya apa? orang tidak lihat hamba-hamba yang beriman di sidang Allah Allah akan berikan penutup kanafahu enggak ada yang lihat orang-orang fasik munafik yang terang-terangan bangga berbuat maksiat ya perampok-perampok dan seterusnya akan dihadirkan di hadapan orang banyak haulailladzina kadzabu ala rabbihim itu para pendusta yang bertatas nama Allah Tuhan mereka anatullah semua mereka telanat di hadapan seluruh manusia Allahu akbar Nah, kemudian ustaz apakah tobat yang dilakukan 10 menit lagi? Apakah tobat yang dilakukan seorang hamba yang pernah berzina diterima Allah Subhanahu wa taala? Pasti diterima. Jangankan berzina. Subhanallah. Lebih daripada berzina, kesyirikan, kekufuran Allah akan terima tobatnya. Apalagi berzina. Subhanallah. Kemudian dan apakah anak hasil zina akan memiliki dampak keburukan dari dan kemasukan daripada orang tuanya? Lingkungan akan mempengaruhi seorang anak. Boleh saja seorang anak penzina karena lingkungannya seperti itu menjadi penzina seperti ibunya. Dia pelacur, putrinya menjadi pelacur. Lingkungan seperti itu mendukung. Kata Rasulullah, "Yuladu alal fitrah." Setiap anak terlahir di atas kesucian fitrahnya, tauhid, tidak menyimpang, tidak bermaksiat. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajjisanihi kedua orang tuanya yang berubah menjadi Yahudi Nasrani ataupun Majusi boleh saja dan boleh saja Allah SWT selamatkan anak ini daripada kemaksiatan akhirnya dia menjadi anak yang taat dan berbakti kepada Allah SWT ya maka kita katakan sebenarnya anak itu menjadi rusak pertama adalah karena faktor lingkungan subhanallah Jadi jangan heran ketika anak seorang pelacur akan menjadi pelacur seperti ibunya. Anak seorang perampok akan menjadi perampok seperti ayahnya. Jangan kita merasa heran. Bahkan ada mungkin satu satu kampung semuanya perampok bajing loncat. Ada enggak? Ada. Semua sepakat ijma profesi kita adalah apa? menjadi perampok jalanan, bajing-bajing loncat. Ijma mereka. Subhanallah. Ini lingkungan. Ya, nanti anak-anak lahir dan seterusnya, lingkungan yang Ustaz apakah orang yang awam bisa memiliki sifat ihsan? Semua orang bisa mencapai derajat ihsan. Insyaallah tapi dia harus memiliki azam yang kuat. Saya harus berupaya untuk berbuat yang terbaik dalam ibadah saya, dalam solat saya. Caranya bagaimana? Dengan menimba ilmu sebelum beramal ibadah, kemudian dengan khusyuk ya dan tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, memberikan kepada Allah yang terbaik yang kita lakukan dalam amal ibadah kita. Subhanallah. Apa beda antara akidah dan iman? Akidah adalah perkara yang umum secara bahasa mana aqidah adalah ikatan seseorang mengikat hatinya terhadap sesuatu keyakinan ini namanya akidah. Ya, dia mencakup banyak hal. Dia mencakup perkara keimanan, perkara dan seterusnya. Dia membahas segala sesuatu. Ya, adapun iman secara bahasa adalah merupakan tasdiqul jazim pembenaran yang sungguh-sungguh. Subhanallah. Ya, dan iman hanyalah berbicara tentang i'tikad hati kita kepada perkara-perkara yang wajib kita imani. Ya, di antaranya adalah beriman dengan rukun iman yang enam. Ini dah dia iman. Adapun akidah lebih luas daripada iman. Wallahu tabar kata ala alam. Ustaz, bagaimana ini dari Cibitung? Bagaimana cara mendudukkan perasaan baik perasaan berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala dan merasa dengan merasa Allah tidak menerima amal kita. Naam. Dalam beramal ibadah jangan pernah kita hitung-hitung amal ibadah kita, jangan. Anggap semuanya enggak ada. Kalau kita hitung-hitung celaka kita. Kalau kita hitung, eh aku dah ngaji tiap hari, salat tiap hari, daurah sampai jauh-jauh aku datangi, jangan dihitung. Enggak tahu kita mana yang terima. Jangan-jangan semuanya tolak. Subhanallah. Maka terus saja berbuat-berbuat Jangan hitung kebaikan Subhanallah Kemudian jangan pernah kita merasa Pasti semuanya ini makbul Diterima Allah SWT Enggak. Ini ciri-ciri orang munafik Orang beriman senantiasa khawatir amalannya ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan alladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilat. Ya, wajilatun annahum min rabbihim raji'un. Mereka adalah orang-orang ya yang senantiasa mendatangi atau memberikan apa apa yang Allah berikan kepada mereka sementara hati mereka takut akan dikembalikan kepada Tuhan mereka berkatalah ketika itu Aisyah ya Rasulullah ini orang-orang yang khawatir ketika dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala kala hari kiamat apakah orang yang berzina apakah orang yang mencuri kata Rasulullah bukan ini orang yang banyak bersedekah orang yang banyak berinfak dia khawatir amalan kebaikannya tolak oleh Allah Subhanahu wa taala Wajib senantiasa kita khawatir ditolak, maka kita terus memperbaiki amal. Enggak kagum dengan amalan kita. Naam. Lima menit lagi. Mohon nasihatnya Ustaz, pernah ada seseorang yang mencoba bunuh diri dan melakukan dosa-dosa besar. Subhanallah. Tapi di kemudian hari beliau mendapat hidayah sunnah. Tapi belum tahu bagaimana cara bertobatnya karena masih baru mengikuti sunnah subhanallah apakah kelak di akhirat orang tersebut tetap harus mempertanggungjawabkan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala tidak anda kata dia bertawabat Allah akan ampunkan ya orang yang bertawabat seolah-olah tidak pernah berdosa at-ta'ib minal zambi zambalahu yang bertawabat tidak seolah-olah tidak pernah melakukan dosa dulu dia sudah siapkan gantungan tali ya subhanallah sudah dia ikat baik-baik dia letakkan lehernya dia tolak ketika itu kursi jatuh seketika kawan ditangkap kawannya menangkapnya ya batal bunuh diri kemudian akhirnya dia bertobat insyaallah taala Allah akan mengampuni semua dosa-dosa kita ya kadang-kadang sudah siap-siap dia mungkin ya motong urat nadinya kemudian batal Kadang-kadang dia telah tegak mungkin enggak tahan lagi dia, ambil begon, ambil ini, ambil pembersih lantai. <laughs> ya, datangnya polisi takut dia adalah mati aja daripada penjara, masuk ke WC dia tegak subhanallah. Akhirnya muntah-muntah enggak jadi mati. Dapat hidayah, mudah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Enggak ada masalah. Insyaallah Allah akan mengampunkan semua dosa-dosa kita jika kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ustaz mohon nasihat bagi kaum wanita yang masih suka menampakkan aurat dan berat untuk menunaikan syariat menutup aurat dengan hijab yang syar'i. I. Subhanallah. Kita ingatkan kepada kaum wanita hendaklah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan takutlah dengan perkataan Nabi lam sinfan min ahli dua golong, golongan dua kelompok manusia yang belum saya lihat. Di antaranya adalah ya nisa nisa'in kasiatin ariyatin mailatin muminatin. Urusunna ka asnibatil bukti perempuan yang berpakaian tapi telanjang. Sekarang lagi ngetren jilbab-jilbab kecil-kecil, pakaian yang ketat-ketat, enggak ada sama sekali bedanya. Subhanallah, lekuk-lekuk tubuh itu dianggapnya bukan bukan masalah. Dianggap sebagian kaum muslimah yang namanya menutup orang adalah sekedar menutup luarnya. Adapun bentuk nampak-nampak enggak dianggap enggak ada masalah. Wallah ini keliru, bahaya sekali. Ya, inilah berpakaian tapi telanjang. Tidak ada bedanya. Cuma hanya sekedar ditutupi oleh baju saja. Belengkuk-lengkuknya semua tampak ini berpakaian tapi telanjang. Sebagian perempuan menutup tubuhnya pakai transparan. Jilbabnya transparan, tembus pandang. Nampak singkat dalamnya, kadang-kadang nampak dan seterusnya. Ia dan billah. Mereka inilah diancam dengan kata Nabi. Layad khulunal, layad khulunal jannah. Mereka terancam tidak masuk surga. Walajid nariha terancam tidak mencium baunya surga. Wa in nariha la yujadu min masiroti kada. Walaupun wangi surga dapat dicium dari tempat-tempat yang jauh. Subhanallah. Ustaz, apakah obat dari penyakit syahwat yang sentiasa bergejolak? Dan saya khawatir tidak dapat menjaga nafsu saya. Mohon doakan saya, Ustaz. Naam. Penyakit syahwat adalah dengan menikah bagi laki-laki. Subhanallah. Masih menggoda syahwatnya kuat sekali dengan berpoligami tambah satu lagi masih juga enggak tahan tambah satu lagi senang ikhwan ini kayaknya ya kalau enggak sanggup menikah perbanyak puasa Subhanallah, perbanyak olahraga, perbanyak kegiatan, jauhi semua sarana, majalah-majalah yang mengganggu, internet segala macam jauhkan. Ya, jangan sendiri-sendiri nanti kemasukan jin. Menjauhlah ya daripada semua sarana-sarana yang membuat Anda tergelincir. Kemudian terakhir. Jam 8 tepat ini terakhir. Ustaz, apakah yang saya harus lakukan untuk menjaga istri dan anak saya yang masih gemar bergumul dengan film dan sinetron yang menampakkan orang wanita? TV-nya keluarkan dari rumah anda, patahkan antenanya, ya katakan rusak itu antenanya udah ya kan kabelnya putuskan ganti parabola matikan channelnya rojak tv contohnya subhanallah ya wallahu taala alam demikian ikhwati rahimakumullah semoga kajian ini bermanfaat semoga Allah melindungi kita daripada suul khatimah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh